Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord, ni bula vinaka. Au veikidavaki ena mataka ni siga edaidai. Veikidavaki tiko yani ki Viti raraba, veikidavaki tiko ki na noda Viti lomani ena mataka ni siga edaidai. Vei keda na sema tiko mai na mataka nikua, veikidavaki tiko yani ki na matavuvale vakaperesitedi, turaga na peresitedi, Jioji Konrote, nona matavuvale. Honourable Prime Minister Voreqe Bainimarama kei na nomuni matavuvale. Vakakina vei kemudou na ministers, lewe ni matanitu. Veikidavaki tiko yani ena yasana e 14 ni noda vanua, na veituraga bale, na marama bale, veimataqali, na tikina, na tokatoka, na yavusa, na veikorokoro vakaviti. Vei keda eda sema tiko mai na mataka nikua. Veikidavaki tale tiko yani vei keda na sa lai tu mai valagi. Da lako beka vakaqito, da lako vakagade, da lako tu beka vakacakacaka. Sema tiko mai na mataka nikua, taura tiko na gauna vinaka oqo, veikidavaki tiko yani ena yaca ni Gone Turaga vinaka o Jisu. Au veikidavaki tale tiko vei keda na cakacaka tiko. Da tiko beka i gaunisala, travel tiko beka, se tiko na nomu office, se tiko beka na mai vale, dua tiko beka na bilo ti, dua tiko beka na bilo wai katakata. Ena mataka ni siga edaidai, veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinaka, na vakavinavinaka levu na vuku ni veiliutaki kei na Mai TV, Director Stanley Simpson, vaka kina CEO, Mrs Rachel Vulaono. Era na biu dua na itavata vaqo me mai vakayacori kina na veimasulaki. Miracles do happen. Moniti ki na Vakaraubuka, e aua ni 11 ki na 12. Vakavinavinakataka tiko na nodratou bula na veiqaravi, na valenivolavola, na Mai TV. Vakavinavinaka levu ki na qase levu ni soqosoqo lotu, New Methodist Christian Fellowship, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Ena vuku ni kena rawa ni mai vaqo na kena irairai. E yaco tiko na veimasulaki, kena isevu, kena imatai ni noda vanua. Vei keda na, I would also like to take this time for the non-iTaukei speakers to welcome you this morning in the mighty name of Jesus Christ our Lord. Wherever you're joining us from, from the app of your phone or from your office, or you're joining us from overseas, whichever country, continent you're joining us this morning, I would like to take this time to welcome you in the mighty name of Jesus Christ our Lord. Thank you for giving the time. Thank you for taking the time to join us this hour to pray for the country, to pray for the nation, to pray for the family that will be texting, that will be calling this morning. We just want to share with you that Jesus is the answer to your inner pollution. Au veikidavaki tale ga na mataka nikua vei rau na italatala, rau tiko, keitou mai na mai veiqaravi tiko ena mataka ni siga edaidai. Kidavaka tiko na bula ni talatala Dusilele, vaka kina na bula ni talatala qase Taufa ena mataka ni siga edaidai. Vaka na kena ivakarau ni dau masulaki rawa na vanua, na matanitu kei na lotu. Na qai bera ni, na imatai ni wasewase ni veimasulaki. Sa sureta sara tiko na bula ni talatala Dusilele me kauti keitou ena imatai ni ulutaga. Keimami tiko na Kalou ena mataka edaidai, keitou mai dabe na nomuni tamata. Keitou kena ikuri, o kena itomo wale ga ena loma ni macawa oqo kei na kena veisiga sa oti. Kena mai laveti ka vakavinavinakataki tiko na veika kece ko ni sa cakava tiko na neimami vanua, ko ni cakava na neimami bula ka vaka kina edaidai. Rawa ni ko ni vakavotaka tale na bula oqo me mai tukuni ka yalotaka tale na vakavinavinaka levu vei kemuni Jiova ni lewe vuqa, na neimami vakavinavinaka. Ena vuku ni nomuni cakacaka loloma ko ni sa cakava tiko na neimami bula me baleta na neimami vanua lomani oqo ko Viti ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa cabora, keimami sa cabora na vanua o Viti ena kena veikorokoro, na kena veiyanuyanu, kena veiyavusa, kena veitokatoka ena mataka ni siga edaidai. Ena yasana e 14, Lau, Cakaudrove, Bua, Macuata, Ba, Ra, Nadroga, Navosa, Serua, Namosi, Tailevu, Rewa, Naitasiri, Lomaiviti, Kadavu, Rotuma, ena mataka ni siga edaidai. Wili kina na matanitu vuna e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na matanitu Tovata. 195 na veitikina na Kalou ena mataka edaidai. 1193 na kena veikorokoro vakaviti na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na yavusa, na mataqali, na kena itokatoka. Baravi, na Delana, na kena veiulunivanua, na veicakau, na veiuciwai. Buca kei na kena iqoliqoli, keimami kerea ka laveta na mataka ni siga edaidai. Tamaqu, me ubiraki na nomuni dra na vanua oqo ko Viti. Me vaka na neimami cauraka na mataka ni siga edaidai. Kena ikuri ka kena itomo wale ga ni veisiga sa oti. Mai na siga nanoa ka yacova na mataka ni siga edaidai, keimami via vakavinavinakataka tale vei kemuni. Na vanua vinaka oqo ko Viti e nomuni na Kalou. Me itutu ni yavamuni na kena veikorokoro, na kena veimataqali, na kena veitokatoka, kena veiloma ni yavusa na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ena yasana e 14, na kena matanitu vuna e tolu. Ko Viti na Kalou, keimami vakaiotaka ena mataka ni siga edaidai. Me sa itutu ni yavamuni na Kalou, me vakayacori kina na cakacaka Ni lomamuni me vaka sa vakayacori saka tiko mai lomalagi ena siga edaidai. Vosoti keimami Turaga ena mataka nikua ke vuqa na ka keimami vakacalakataka ena ilakolako oqo, ena neimami vanua, na neimami veikorokoro, na kena veimataqali, ena kena veitokatoka, ena kena veiloma ni yavusa, ena matanitu vuna e tolu. Keimami sa laveta na vakamamasu ena mataka edaidai. Ke tu na neimami druka, neimami malumalumu, levu na gauna keimami vuki tani vei kemuni. O ira na iliuliu ni veiyavusa, iliuliu ni veimataqali, iliuliu ni veitokatoka. O ira na turaga ni koro na Kalou, na turaga na marama, lewe ni veikorokoro na Kalou, ena mataka ni siga edaidai. E tu na veika keimami duidui kina, keimami sega ni tautauvata kina ena matamuni. Ena mataka ni siga edaidai keimami laveta na Kalou, na vanua oqo ko Viti me ubiraki ena nomuni dra. Mai na ulunivanua ki na kena veibaravi, mai na kena veibaravi me yaco ki na kena veiulunivanua. Keimami masulaka na sasalu mai waitui, na ika ni waitui, vaka kina na veika ena loma ni veiuciwai na Kalou, na loma ni vanua, na kena veivuata na Kalou, ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa masulaka, tataunaka vei kemuni kei na umaqele ko ni solia vei keimami na Kalou, na gauna dredre keimami lako curuma tiko edaidai. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni tu na vanua keimami kana, keimami gunu kina na Kalou, na mataka edaidai. Oya na ka ko ni vakavuna, ko ni vakavurea. Keimami bula kina na kawa iTaukei kei na veimatatamata, keimami sa mai bula veicurumaki ena vanua oqo ko Viti. Keimami sa solia ki na qeteqete ni ligamuni ena mataka talei ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu. Vinaka vakalevu na yasana e 14, vinaka vakalevu na kena veikorokoro, vinaka vakalevu na kena veitikina, vinaka vakalevu na matanitu vuna e tolu. Keimami sa cabora, keimami sa laiva, keimami sa solia ki na qeteqete ni ligamuni. Ni qai vakatulewa na Kalou, keimami sa bula tiko ga ena nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki ena mataka edaidai. Oqo na imatai ni masu, na iulutaga me baleta na vanua ko Viti, keimami sa nanuma, keimami laveta ka solia vei kemuni. Sa caba na masu ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko kei na veidokai. Ena yaca i Jisu, ena yalo e vakabauta, na neimami Turaga, io sa yaco me neimami iVakabula. Jiova na neimami Kalou, keimami se mamasu vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma, baleta na nomuni loloma e tu na daunisame. Sa vinaka na nomuni loloma ka ca na bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami mai cabora vei kemuni na ikarua ni ulutaga ena mataka nikua. Keimami nanuma vei kemuni na matanitu o Viti, matanitu ko ni vakatara me veiliutaki, me ra dabe ena itutu ni veiliutaki ena gauna oqo, me ra sotava na ulunivanua ena gauna oqo. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Cabora vei kemuni na bula Turaga na President, John, Honourable, His Excellency George Konusi Konrote na Kalou. Keimami sa masulaka vei kemuni na nona vuvale, nona valenivolavola Turaga. O ratou na makubuna Turaga, au sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka vei kemuni na nona bula Turaga na Prime Minister, na nona vuvale, na nona valenivolavola, na nona veiqaravi, tu na veika e lalawakataka, tu na veika e tuvatuvakataka. Turaga, mai na bure dela ni uluna ki na qeteqete ni yavana, au sa vakaukauwataki koya ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka na nodra bula na Cabinet Ministers e 12, Assistant Ministers e ratou le ciwa na Kalou. Masulaka na nodratou bula na to ni veisaqa. Masulaka vei na nodratou bula na Turaga na Speaker ni Bose Lawa na Kalou. O Turaga, ni solia vei ira na vuku, na yalomatua, ni veivakaukauwataki, ni veiliutaki. Tu na veika era tuvatuvakataka, tu na veika era sasagataka. Turaga, keimami sega ni vakararavi na veika e tu vei ira. Keimami vakararavi vei kemuni, me kemuni solia na vuku, ko ni solia na yalomatua, ko ni ceguvi ira, buli ira vou Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, ni vakadeitaka vei ira me dua na vanua me ra rai kina, me ra rai vei kemuni, me ra tacake ki na nomuni ulunivanua ko sa dau taka mai kina na nomuni mai vukevuke kece ga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, cabora vei kemuni na nodra bula na Permanent Secretary e 21, o na komada ni mataivalu, komisina ni ovisa, komisina ni vanua ni veivakadodonutaki na Kalou. Au sa masulaka vei kemuni o ira na kena liga ni veiqaravi, na liga ni wau, na liga ni lawa. Turaga, ni veituberi, ni veimaroroi, ni veiliutaki, ni cakacaka vata kei ira, ni tuberi ira. Tu na ulunivanua, tu na veika era sotava. So era soli bula tu na kena qaravi na vuvale, na vanua o Viti na Kalou, biu tu na vuvale. Keimami sa cabora nodra bula vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. So gona e lako mai na ulunivanua, era dau lako mai na veitemaki eso na Kalou, ka ra sa tevu me vanaulu kina nodra rai na Kalou. Turaga, ni vakadodonutaka na mata ni yalodra me ra raici kemuni tiko ga. Kauta tani na cakacaka butobuto, kauta tani na cakacaka duka, kauta tani Turaga na cakacaka sega ni vaka na lomamuni. Turaga, ni veivakadodonutaki, ni veivakasawasawataki Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, cabora vei kemuni Turaga na nodra bula ko ira na mata ni Viti era tu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Era matataka na vanua o Viti, na kena maketetaki, na kena vaqarai mai na veisasaga eso, na veivuke eso, na veisasaga vakailavo eso, na bisinisi na Kalou. Turaga, keimami sa cabora na nodra bula. E biu tu mai na vuvale, vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veimaroroi, ni veiliutaki ena nodra bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, na matanitu o Viti, sega tale ni dua na vanua keimami vakabauta me keimami rai kina na Kalou. Gauna oqo mami sa rai ga vei kemuni. Sei kemuni na neimami nuinui. Sei kemuni Turaga na neimami kabasi. Sei kemuni Turaga na neimami uluvatu dei Turaga, na neimami ulunivanua. Ena taka mai kina na ivukevuke, taka mai kina na ivakavakacegu na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, so era vakararavi kina qiqi ni valu, so era vakararavi kina ose, so era, mami sa vakararavi vei Jiova na neimami Kalou. Turaga, mami sa cabora na matanitu o Viti vei kemuni. Ki na qete ni ligamuni matau sa dau dina. Mo ni na veivakarautaki, veituberi, vakacokani, cakacaka mana, me yaco tiko ga kina na lomamuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua, rokovi dokai tiko ga kina na yacamuni. O Turaga, na yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Hallelujah. Before this morning, Father, we remember the churches this morning. We remember the different denominations. Hallelujah. Father, we thank you for your mercy. We thank you for your love. We thank you for your protection. Father, we thank you that we are able to breathe and see this morning. Father, we pray for the different denominations. We pray for the general superintendent, the presidents, the leadership in each and every denomination, Father. Maybe we are known by different denominations, Father, but we serve one God. And our manual is the Bible. Father, we remember the different churches, the different denominations, Father, the senior pastors. We pray for the pastors. We pray for the deacons. Father, we pray for the brothers, the sisters that are out there, Father, taking the gospel, praying for the family, Father. Father, we commit their lives unto thee this morning. Father, we pray for good leadership. Father, we pray for honesty and integrity. Father, we pray for maturity. If there is a time that Fiji needs to come together, that the churches need to come together, that the leaders of every ministry need to come together, Father, this is the time. They must put aside their differences. Father, they must put aside the name of the churches. Father, they must put aside whatever that is separating them. They must come together, Father, in the name of Jesus, to pray for our country. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na veisoqosoqo lotu taucoko sara. Keimami sa nanuma na tabana levu na lotu Wesele. Nanuma Turaga na Ekelesia na lotu Katolika. Nanuma Turaga na lotu ni Kavitu, na AOG. O, vinaka vakalevu Turaga na New Methodist Christian Fellowship. Vinaka vakalevu na Anglican Church, na lotu na LDS. Vinaka vakalevu Turaga na veisoqosoqo lotu taucoko, so beka sega ni cavuta na yacadra Turaga. Keimami sa nanumi ira ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na italatala qase, na italatala lelevu, na italatala lalai. O ira na tuirara, na ivakatawa. O ira na dikonesi, na sista, na baraca. O ira na father Turaga. Keimami sa veimasulaki Turaga ni ra na cakacaka ena dina, ena dodonu kei na savasava. Cavuraki laivi Turaga na yalo ni veivala. Cavuraki laivi Turaga na yalo ni duidui, na yalo ni dusi, na yalo ni veivala, yalo ni veiqati. O Turaga, na yalo ni sega ni via cakacaka vata. Sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Nodra bula kece sara na veiqase levu ni soqosoqo lotu Turaga. Sa cabora, au sa laveta vei kemuni na veivale ni volavola taucoko ni soqosoqo lotu Turaga. Sa masu na noqu Kalou ni kemuni na vakayaco ka, kemuni na takoso, kemuni na veivakarautaki, kemuni na veisotavi, kemuni na vakaraitaka na gaunisala Turaga me keimami na muria. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu nomuni Kalou dau rogo masu. Vinaka vakalevu Turaga nomuni Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga nomuni Kalou dau veisotavi, veivakadeitaki na mataka nikua. Keimami masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dau loloma e dua bau ga. Vinaka vakalevu, veikidavaki tale tiko ena mataka nikua. Kevaka iko sa qai sema mai, sa oti tiko ya na imatai ni wasewase ni masu. Qo sa da vakarau da curuma yani na ikarua ni wasewase ni masu. Ni bera ni qai da vavaca yani na ikarua ni veimama ni aua, ena qai dola tiko kina na qiri, dola tiko kina na text. Veikidavaki tale tiko vakadua na mataka nikua. Kevaka iko sa qai sema mai, I welcome you. For non-iTaukei speakers, if you just join us or if you just logged in, we would like to take this time to welcome you in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. Vaka na kena ivakarau, qo na ikarua ni wavoki ni masu. Matai ni ulutaga na masulaka tiko o Talatala Dusilele, baleta tiko ga na mate levu na coronavirus. Ko ira tauvimate, me kua tale ni toso, me ko ira sa tauvimate me ra bula, me ra ni veimaroroi na dra ni Gone Turaga Jisu. Karua ni ulutaga, o ira na cakacaka tu, frontliners, na cakacaka, na Cyclone Harold Rehabilitation, ira kece na matavuvale sara mai vakaleqai. Na yana ni Talatala Qase Taufa, na noqu qai katolu ni ulutaga na kena sa masulaki tiko na economy, kena masulaki tiko na noda vanua ena vuku ni basulawa. Dua vata kei keitou na ikarua ni wasewase ni masu, sureti sara tiko na bula ni Talatala Taufa, Talatala Dusilele, me kauti keitou na imatai ni ulutaga. Keimami gole tale vei kemuni Turaga na mataka edaidai. Dolavi na yalo i keimami na neimami via vakavinavinakataka tu vei kemuni na Kalou na cakacaka loloma ni veivakabulai, cakacaka loloma ni veisereki kei na cakacaka loloma ni veivagalalataki ko ni sa cakava tiko na Kalou me baleta na mate oqo na COVID-19. Ena kena yaco mai na Kalou na vica na vula sa oti, tara mai na neimami baravi, tara mai na neimami vanua. E cumu aqara ina vuravura e udolu vakaudolu, milioni na Kalou na tamata sa ra vakaleqai ena vuku ni tauvimate oqo. Ia ko Viti na Kalou, keimami tu doudou, keimami tu qaqa ena mataka edaidai, ni keimami vakararavi ki vua e dua na Kalou sa bula, sa tiko vata kei keimami. Keimami vakavinavinakataka kina na Kalou na mataka vinaka ni siga edaidai, mai na 18 na kisi ni COVID-19 keimami a rogoca ka mai tauva na neimami vanua. Era a bikai kina na turaga, na marama, cauravou, vakakina vei ira na nomuni tamata. Keimami vakavinavinakataka ena mataka edaidai mai na 18 oya, mai vo e le tolu na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ia keimami rogo cacavukavuka tiko na Kalou ni sa mai vakawaicalataki, sa mai vakatu vakaduataki, sa mai vakaseyavutaki na Kalou me sa oti vakadua na cakacaka ni nomuni veisereki, na nomuni veivakabulai. Ko ni sa vakabulai keimami kina na vanua ko Viti. Ko ni veitukuna vakadomoilevu ki na vanua ko Viti ni ko Jiova e sa bula tu ena siga edaidai, na neimami nuinui, na neimami drodro, na neimami vakavakaruru. Turaga, me keimami lako tale vei cei ni sa tu ga vei kemuni na vosa kece ga ni bula ena mataka edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu vei kemuni Tamaqu. Vinaka vakalevu ni sega ni toso tale na iwiliwili ya mai na 18. E tu vakadua, e tu vakadua. Baleta ya na cakacaka loloma ga e rawa ni ko ni cakava ena mataka edaidai. Mo ni vakadinadinataka ki Viti, ki na kena veiyasana e 14, ki na kena veimatatamata kece ga. Ni ko ni sa bula, ko ni sa tiko na Kalou ena mataka edaidai. Cava na ka e dredre vei keimami na tamata? E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Mai na 18 na kisi oya, mai vo e tolu na Kalou, me yacova mai na mataka edaidai. Keimami sa rogo cacavukavukataka tiko ni sa mai vakaseyavu, sa mai vakawaicalataki, sa mai oti vakadua na mate oqo na COVID-19 ena vanua oqo ko Viti. Keimami sa kila kina Turaga na mataka edaidai, ena yalo e vakabauta kei na yalo e vakavinavinaka. Kemuni ko ni sa rogoca tiko na neimami voqa ni masu, neimami tagi, na yalodina kei na yalo e vakavinavinaka ena mataka edaidai. Kemuni ko ni kaya ena Filipai 4, na tikina e 6, e kaya na iVola Tabu: Dou kakua ni cegu oca ena masu vakavinavinaka. Nomudou cikivaka tiko na vakavinavinaka ki vua na nomudou Kalou ena masu, ena kerekere, ena cikiciki kei na vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai. Kemuni ko ni kaya tale ga na Kalou ena nona ivola o Pita na Kalou, 5:7: Dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya ena mataka ni siga edaidai. O Tamaqu, vinaka vakalevu nomuni nanumi Viti. Vinaka vakalevu na nomuni vakawaicalataka, vakatu vakaduataka na mate oqo. Sega tale ni dua na mate vou me basika mai, se dua tale na iwiliwili vou me vakuri ka itoma kina ni 18 ka mai vakaleqa na vanua o Viti na Kalou. Keimami vakavinavinaka ni sega ni dua e mate, sega ni dua e kau tani na nona bula. E yaco na bula vinaka, e yaco na veisereki ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni kina Turaga ena mataka edaidai. Keimami sureta na nomuni dra me ubiraki kina na vanua o Viti, mai na kena veibaravi, na kena veimatasawa, me yaco kina kena veiulunivanua Turaga, na ikelekele ni waqavuka, na ikelekele ni waqa, na veika era curu mai ena neimami vanua. Keimami cabora, keimami vakavinavinakataka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki ena mataka ni siga edaidai. E nomuni kina na vakarokoroko, na veidokai ena mataka talei ni siga edaidai, na masu ni vakavinavinaka, na masu ni vakacacabo, ni vakatakekere. E cabori ena yaca i Jisu, na yalo e vakabauta kei na yalo e vakadinata, na neimami Turaga, io sa neimami iVakabula. Vinaka vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Mami cabora vei kemuni na nodra bula kece sara na frontliners. All those who have sacrificed for the past 3 months, Father God, I commit their lives into your hand. Thank you for your protection. Thank you for your love. Thank you for your faithfulness in their lives. Some they have sacrificed their family time. Hallelujah. Mami vakavinavinakataka na nodra bula. O ira na vuniwai, o ira na nasi, o ira na liga ni veiqaravi, o ira na ovisa na Kalou. They watch over our islands, our nation, hallelujah, during night time, during curfew hours. Mami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, mami mai rogoca tu oqo ni sa vagalalataki na matanitu o Viti ena vuku ni mate oqo. Mami vakavinavinakataka na nodra bula o ira na frontliners. Baleta na veika era solia tu, era solia tu na nodra dina, solia tu na nodra igu, so era biu tu mai na vuvale, sa vakavinavinakataki na nodra bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, mami cabora tale ga vei kemuni na nodra bula o ira era sotava tu na revurevu ni vakacaca ni mate oqo. Na vuku ni sa biu mai na cakacaka, so sa musu na isau ni cakacaka, so sa musu na aua ni cakacaka, so era sa tiko mera vakacegui, mera sa wawa tiko mai vale. Turaga, mami sega ni kila se vakacava na kena dede. Mami sega ni kila na veika e lako curuma. Father God, we know, we believe that you are Jehovah Shammah, you are everywhere. Hallelujah. We pray in the mighty name of Jesus. Thank you that you give them the strength, give them the power, give them the faith and the trust to trust in you alone and to always cry unto you. Hallelujah. This wonderful morning, the psalmist says, "I cry unto his mountain and he hears me." Hallelujah. This wonderful morning, Father God, I pray over their life. So era sotava tu na dredre, tu na bill me saumi, tu na mortgage me saumi, tu na rent me saumi na Kalou, tu na veika me baleta na kana ni vuvale. O Turaga, mami sega tale ni dua na vanua mami vuki kina. Mami na vuki ga vei kemuni, se kemuni na neimami sasabai, se kemuni na Kalou dau veivakarautaki. Baleta na neimami bula e vu ga mai vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Cabora na nodra bula. Era sotava tu na vakacaca ni cagilaba na Kalou. E caca tu qo na veivakacokotaki na Kalou. Cabora vei kemuni na matanitu, o ira na vei department eso, na kena sagai me qaravi na veivakatorocaketaki, na veivakacokotaki, na vale, na itikotiko, na kakana, na iteitei na Kalou. Turaga, mami sa masu vei kemuni. O, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni dolava na katuba e tasogo. Vinaka vakalevu na vakarautaka na veika dredre. Vinaka vakalevu Turaga ni vakatara na gauna oqo. Me ra lako curuma na lima na oqo, me ra rai kina vei kemuni. Ni kemuni na Kalou ni dau vakataka na cagi, mo ni dau vosa kina vei keimami ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, mami vakavinavinaka vei kemuni. Haleluya. Ena nomuni loloma kei na nomuni yalodina, veika lelevu ko ni cakava, vica na udolu sa oti ko ni cabeta kina na delana cecere o Kalivari. Turaga, vinaka vakalevu na qaqa ni tucake tale mai na mate, ni keimami na duri tale na vanua o Viti. Se mani vakacava na veika e tukuna vuravura, Turaga, o Viti ena vakanamata vei kemuni. Haleluya. Me se kemuni na Kalou na Viti ena vakataotioti ni gauna oqo. O, mami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai ena mataka vinaka ni siga nidai. Vakalesu vei kemuni na vakavinavinaka. Jisu na neimami iVakabula. Amen. Dear Lord, we remember the nation's economy this morning, Father. Father, we pray. There's no denying the fact, Father, that the country has suffered. Not only in Fiji, the world has suffered, Father. But the Bible says in Psalms 24:1, "The earth and everything to it belongs to you." Father, if you've allowed the coronavirus to come, or the COVID-19, Father, the Bible says in Jeremiah 29:11, "I alone, I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you." Father, we pray and we believe. We sit on the promises of your word. Father, if you allow this COVID-19 to come, Father, you're gonna see us through. Father, you're gonna sustain the economy. You're gonna sustain the nation Fiji. Father, because this is your doing. We believe and we pray, Father, that you've allowed this to happen because you want to speak directly to us, your children. Father, we pray that your loving hands, Father, tender hands will look after our nation. Father, we pray that whatever is out there, Father, we are going into the unknown. People have been laid off. Father, businesses have closed. Father, people have been sent home. People are on reduced working hours. But Father, we pray and we thank you that you are with us. Father, your word says, "I will never leave you. I will never forsake you." Father, we pray and we sit on the promises of your word this morning. We remember the nation's economy. Father, we ask you this morning to remember Fiji. We pray for the leaders. We pray for wisdom. We pray, Father, for direction. We pray, Father, for commitment. We pray, Father, for the people to be honest, Father. We uproot, Father, all the evil forces, Father. People that are in there without, Father, they have ulterior motives. Father, they want to destroy the economy and the government. Father, we remember when we pray, we commit every section of the economy, Father, unto your hands this morning. Father, we also remember our nation, the amount of criminal activities, Father. We pray for the police. We pray for the law enforcement officers, Father. They've sacrificed so much for the government, standing from 10 o'clock in the night to 5 o'clock in the morning. Father, it's not easy. They've given up their free time. They've given up their family time. Father, we pray because the only thing, Father, that stands between the nation, Father, we need to come back to you, Father. We need to seek your, Father. We need to seek your word. We need to seek your eyes. We need to seek your face, Father. That the lawlessness in Fiji, only the word of God, Father, can kill, can heal us, can cure us this morning. Father, we remember. Turaga, keimami vakavinavinaka. Keimami masulaka, Turaga, na basulawa, na nodra bula na tabana ni ovisa. Veiqaravi vaka kina ira na vale ni veivesu. Turaga, sa masulaki na mataka nikua. Nanumi na neimami matanitu, Turaga, na bula vakailavo. Ni qai veivuke na Tamai keimami. Ni qai dolava na katuba. Ni qai vakayaco ka, Turaga. Kaya tiko na nomuni vosa, so e vakararavi ki na ose, so e vakararavi ki na qiqi ni valu. Ia Turaga, o Viti me vakararavi vei kemuni, Jiova Jaire, na Kalou levu, na Kalou dau veivakarautaki. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ni kemuni na wanonova ni neimami vanua. Ni kaya tiko na iVola Tabu, Karua ni Veigauna 7:12 kei na 16. Kevaka wale ga, Turaga, keimami sa vuki tani mai, keimami lesu mai vei kemuni, kemuni na qai rogoca neimami masu. Kemuni na qai vakabula, ni na qai bokoca na neimami ivalavala ca. Matamuni ena dau wanono, daligamuni ena dau vakarorogo. Turaga, na yalomuni, na matamuni ena dau tu ena vanua oqo ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu Turaga na dina kei na mana ni nomuni vosa. Turaga, keimami cavuta lesu tale tiko na mataka nikua ni kemuni Kalou dau cakacaka mana. Kemuni Kalou ga ni nomuni vosa. Kemuni rokova tiko ga, wanonova ga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu sara na mataka nikua. Masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Amen. Welcome back this morning. Veikidavaki tale tiko vakadua na mataka nikua, sa mai cava tiko ga na aua ni veimasulaki. Ni bera tiko ga ni da lako tiko yani na kena tauri na talevoni, kena tauri tiko na text na mataka nikua, wiliki tiko na text. Veikidavaki tale vakadua na mataka nikua. Kevaka iko sa qai sema mai, kevaka iko sa qai online tiko mai, keitou taura na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki, vukudrau na italatala, keitou dabe vata tiko na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni gauna. Vinaka vakalevu nomuni dau dina mai ena veimasulaki ena mataka nikua. Talatala Dusilele. Tou sa tekivu na text oqo. E dua na matai ni text oqo, dua na vakavinavinaka ena vuku ni veimasulaki ena macawa sa oti. Sa mai rawa na cakacaka. Ka sa mai oti tale ga na tauvi dengue, positive case. Me dua na masu ni vakavinavinaka. Kena ikarua ga, mai o Iva Balelevuka kei Kini Balelevuka. Rau veitinani, rau kerea tiko mai na veimasulaki. Gauna oqo, tauri rawa tiko ni rau tiko sara mai Vanua Levu. Kerea ga mo ni qai nanumi rau toka na masulaki, veimasulaki na mataka nikua. Keimami cuva na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Tekivu ciqomi tiko na text ena mataka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na imatai ni text na Kalou e tiko ena mataka edaidai. Vakavinavinakataki na bula levu sa mai rawa. Sa mai seyavu na dengue na Kalou ena mataka nikua. Ko ni vakarautaka na Kalou na mataka edaidai. Me sa mataka ga ni vakavinavinaka vei kemuni Jiova ni lewe vuqa. Baleta kemuni na Kalou ko ni sa dau cakacaka mana. Ni sa dau cakacaka yaco mai na dabe ni vakabauta e le rua se le tolu, cavuta na yacamuni. Kaya na iVola Tabu ko ni sa dau tiko ena kedra maliwa. Ena mataka talei ni siga edaidai, o ni vakatucaketaka na wamalai, o ni vakatucaketaka na lokiloki. Rai na mataboko, rogo na didivara. Me qai sega ni rawa vakacava ni ko ni cakava na cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai ena mataka talei ni siga vinaka edaidai. Keimami sa masulaka na text oya ena mataka nikua. Vanua cava e dabe tiko mai kina, vanua cava e vakarorogo tiko mai kina. Dabe na vakabauta na mataka ni siga edaidai. Na neitou itavi na vutugu, na tagicake ki vua na Kalou. Nomuni itavi na vakabauta mai na Kalou na mataka edaidai. Na Kalou levu o Jiova ena cakava na cakacaka ni veisereki, na cakacaka ni veivakabulai na mataka ni siga edaidai. Yaco na gauna mo na tukuni yalotaka tale kina ni cakacaka na loma ni veivakabulai ni veisereki. Ko Jiova ni lewe vuqa sa cakava tiko mai na veisiga sa oti, e cakava tiko na siga edaidai, ka na cakava tiko ga me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Vinaka vakalevu na mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nodrau text na veitinani na Kalou mai Vanua Levu. Iva Balelevuka, vakakina vei Kini Balelevuka na mataka edaidai. Kei na kena veiwekani na Kalou, keimami sa nanumi iratou. Vanua cava ratou vakarorogo tiko mai kina mai Vanua Levu ena mataka ni siga edaidai. Sa masu ni vakabauta ena mataka talei ni siga edaidai, na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni na rawa ni yacovi ira yani na Kalou na cakacaka veivakurabuitaki ni cakacaka ni ligamuni. Dodo yani na Kalou na mataka ni siga edaidai, sa sega ni bau lekaleka. Mo ni ia na veivakabulai, mo ni ia na veisereki. Soli na vakacegu ena nodrau bula na veitinani, vakakina vei iratou na kena veiwekani. Mataka ni siga edaidai, keimami vakavinavinakataki kemuni kina Turaga. O, keimami sa ciqoma na bula, keimami sa ciqoma na veisereki, keimami sa ciqoma na vuavuai ena mataka edaidai. Vakalesui na vakavinavinaka, na vakarokoroko, na veidokai. Cabo na masu ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Tala qase, e taufa dua na text toka qo. Mai Laselase Village, mai Sigatoka, me qai masulaki mada ga na Domolailai family. Kena ikarua ni text na Railiko family. E vakabauti na gauna tiko mai Naselai. Vata na matavuvale mai Drekaiwaila. Ni bera ya, tara mada dua na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai Nau, kerekere ni vosa toka mai cake, nomuni kerekere ni veimasulaki. Emeni. Ia, ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko, ni bula vinaka. Io, mai. Au kerea ga me masulaki na vilavila tiko. Ia, mo tabu, ya. Emeni. A via dua na vula qo. Emeni. Ko ga ya Nau? Suasua Vasama. Emeni. Suasua Vasama kei na yavaqu ruarua e nunu tiko. Emeni. Ni dou lako sa. Ia, kena yavaqu ga na dau nunu ruarua tiko na yavaqu, e dau sega ni lako tiko vavinaka. Emeni. Koya ga ya, Nau. Io. Na ka dabe na vakabauta na mataka nikua ni Kalou e rawata na ka kece ga. Sega ni dua na ka e dredre vei koya. Tale ga, Sitau. Turaga, au sa masulaka na bula nei Nau ena mataka vinaka ni siga nikua, na veika lako curuma, na mate, na milamila na Kalou, na nunu ni yavana. Turaga, au sa command-taka na yalo ni milamila, biuta na bula, rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua au sa ubia na nona bula ena nomuni dra savasava. Ena mataka vinaka ni siga nikua, Turaga, me qai vakadinadinataka o Nau ni na oti vakadua na milamila, oti na nunu ni yava, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, mai na bula dela ni uluna ki na qeteqete ni yavana. Haleluya. Masulaka vei kemuni na bula ni vuvale mai Domolailai, mai Laselase. Masulaka tale ga na bula ni vuvale mai Drekoila, vata tale ga kei na vuvale mai Nasalai. Turaga, sega ni via kila na ka eratou lako curuma. Ia kemuni na Kalou ko ni sa kila na nodratou bula. Ni veisotavi, ni veivakarautaki, ni dolava na katuba ni sogo, vakarautaka na veika dredre ena mataka nikua. Qori na neimami masu, masu ena yacamuni Jisu, na neimami iVakabula. Emeni. E tala, Misile dona. My name is Lemba, with three children, and my husband is away in Australia. We are going through a lot concerning our marriage. Need prayers, please. Karua ni text. My son Alipate having heart problem, admitted in hospital. Need prayers, please. Tala, Misile. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni keimami ciqoma na imatai ni text. Lako mai Australia na mataka ni siga edaidai, na vuku ni dredre ni vuvale lako curumi tiko na Kalou. Keimami vakavinavinaka na mataka edaidai. Kemuni na veika keimami donumaka na tamata, keimami kaya ni dredre, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ena mataka ni siga edaidai, na vuvale nei Leba na mataka nikua, keimami sa cavuta, keimami sa kaciva na Kalou na yalo ni dau veivakatotogani ni vu ni ca. Keimami sa tamusuka, keimami sa tagutuva na mataka ni siga edaidai me vakalesui tale mai na nona bula na tamadratou ki na loma ni vuvale, me vakila ni tu na nona itavi. Ko ni kacivi koya, ko ni nuitaki koya kina na Kalou na mataka ni siga edaidai. Me yaco na veilesuvi, me yaco na duavata, me yaco na veilomani. Kemuni ko ni vakavuna na vuvale na mataka ni siga edaidai. Na cakacaka ni vu ni ca, na cakacaka ni tevoro na Kalou, tagutuvi, vakarusai, vakamai na drano bukawaqa na mataka ni siga edaidai. Sega na nomu ivotavota na loma ni vuvale ya. Vuvale oya e dodonu me qaravi Jiova ni lewe vuqa. Vakatusa ni ko ni sa bula, ko ni sa tiko ena mataka ni siga edaidai. Na ikarua ni text na Kalou keimami ciqoma tale ga ena vakavinavinaka na mataka edaidai. Keimami sa laiva vei kemuni na vuku ni tauvimate, vuku ni veika e vesuki kina na nona bula, Turaga. Keimami sa kaciva na bula vinaka, keimami kaciva na veisereki, keimami kaciva na vuavuai na mataka ni siga edaidai. Me na tukuni yalotaka na Kalou na cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai. Koya ko ni sa cakava na mataka ni siga edaidai, keimami ciqoma, keimami vakavinavinakataki kemuni kina, Turaga. Ena mataka talei ni siga edaidai, na masu e cabo ena yalo e vakabauta, na yalo e vakadinata, na yaca i Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. E tale ga, Sitau, dua na text qo, o Lanieta, 18 years old, tauvi cancer ni sui, curu tiko na CWM ICU. Sa teteva taucoko na yagona na cancer, kere veimasulaki. Kena ikarua ni text, Mosese, curu tiko na ICU, mosi tiko na serena kei na vuvu, kere veimasulaki. Tale ga, Sitau. Turaga, au sa masulaka na kena text e lako tu mai na mataka nikua, erau curu ruarua tiko na ICU. Turaga, nodra idavodavo ni tauvimate, gauna oqo, au sa kerea na operation theatre mai lomalagi. Veisereki, ni veisele, ni veivakabulai. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Ubi na nodrau bula ena nomuni dra savasava. Vinaka na nomuni cakacaka mana, vinaka na nomuni veisereki, vinaka na nomuni bula. Au sa cavuraka, Turaga, na yalo cala. Haleluya, ena mataka vinaka ni siga nikua. Rokovi dokai kina na yacamuni. O, na yacamuni Jisu, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. E tala, Dusilele, au gadreva me masulaki na noqu bula vakayalo, me veivuke na Kalou, nona ilumu kei na nona veisotavi. Kena ikarua ga ni text, dua tiko na noqu veilewai ena ikawalu ni siga ni vula sara ga oqo. Au sa vakacegui mai na noqu cakacaka, na watiqu e tiko mai Australia, ka sa sega ni support tiko mai. Keirau tiko vakararavi kei luvequ, ka sa dredre na bula, kere veimasulaki. Tala, Dusilele. Keimami vakavinavinaka vei kemuni, Turaga, ni keimami ciqoma tiko na kere veivuke na mataka edaidai. Keimami yalo vakacegu ni keimami masuta e dua na Kalou. Koya e kaya na dina ni nomuni vosa, Jeremaia 17:7, kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova ga na Kalou ena mataka edaidai. Ni kaya na daunisame 1:3, ena vaka na kau sa tei ena bati ni uciwai, vuataka na vuana na kena gauna, drauna ena sega ni malai, na ka kece sa dau cakava ena yaco ena mataka ni siga edaidai. Na vuvale oya na Kalou e biuti rau na nodratou ta ena mataka ni siga edaidai. Sa dredre tiko na veitaratara mai Australia na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Kemuni ko ni na semata lesu tale na draki ni veiyaloni, na draki ni veilomani, na draki ni veivosoti na Kalou. Vinaka vakalevu, Tamaqu, na mataka ni siga edaidai. Ke dua na ka era ka vakatusa na mataka nikua, ni dredre, keimami vakatusa, keimami vakabauti kemuni ena mataka oqo. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Me dabe na yalo e vakabauta, me dabe na yalo e vakadinata. Kemuni na Kalou ko ni rawa ni semata na veika kece ga. Sega ni rawa ni vakataucokotaka na tamata na mataka ni siga edaidai. Na ikarua ni text na Kalou keimami nanuma tale ga vei kemuni na mataka nikua. Wiliki vei keimami, matata oti vei kemuni. Bera ni keimami vakarogotaka, sa matata oti tu vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Keimami sa masu ga ka kerea na cakacaka ni veisereki, cakacaka ni veivakabulai na Kalou, me yaco na vakacegu ki na vuvale e rua. Text tiko mai na mataka ni siga edaidai, keimami kaciva na nomuni bukawaqa na Kalou. Vakama ka vakarusa na cakacaka ni vuli ca, na cakacaka ni yalo velavela na mataka ni siga edaidai. Me yaco na veivakataucokotaki na loma ni vuvale ya, me na yaco na gauna eratou na tucake ka vakatusa. Ko Jiova ni lewe vuqa sa ia tiko na veisereki, na veivakabulai. Keimami ciqoma tiko ena mataka ni siga edaidai. E cabo na masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Amen. Ni bula vinaka. Praise the Lord. Emeni. Ia, na baki sa oti e tarai koya tiko mai dua na tauvimate vaka me dau possess. Oti ya mai masulaki, mai oti yani. Na baki qo na oti na baki 21. Emeni. Na tauvimate la mate ya. Kerea ga me masulaki tale me vakamalumalumutaki na cakacaka ni vu ni ca ena loma ni vuvale. Kerea ga na yaca i cauravou, Nau? Mai Sake. O Sake. Io. Dau curumi koya tiko na yalo velavela? Io, vaka me dau curumi koya tiko na yalo velavela. Koya ga ya? Io. Na ka na dabe na vakabauta na mataka nikua ni Kalou dau cakacaka mana. Kalou lewai ira na agilosi, lewai ira tale na yalo velavela. Jiova na Tamai keimami, sa masulaka na bula nei Sake na mataka nikua. Turaga Jisu, cavora, au laveta vei kemuni na nona bula, au sa tagutuva na cakacaka ni butobuto. Yalo velavela, lako tani, vagalala, vakatikitiki tani. Kakua ni mai veilasutaki tiko na bula oqo. Turaga Jisu, ni qai cakacaka mana. Qaqa ni masu na mataka nikua mai Turaga, me na vakadinadinataka sara ni bula tiko dua na Kalou, ko e sega sara ga ni dua na ka e dredre vua. Turaga, au sa cavuraka, talaraka, vakatikitikitaka na yalo velavela oqo. Rusa laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa vakatusai na bula, sa vakatusai Turaga na sereki, sa vakatusai Turaga na bula e taucoko na mataka nikua. Mo ni laveti, mo ni rokovi, cakacaka mana. Jisu na iVakabula. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Kemuni sa rogoci keitou tiko. Kemuni sa live tiko. Ia, ni bula vinaka. Mai Nau, ni vosa mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Ia. Mai. Au via kerekere tiko ga de rawa ni masulaki. Io. Neitou ta era tu mai Sinai. Io, mai. Ra dolava sa levu vakalou, e dua sa levu. Me ra dra vakatotolotaki mai, sa balavu sara ga. Emeni. Waqavuka me vakarautaki. Emeni. E levu tu e tave tu, qai sa tadre dina. Oi. Koya ga ya Nau? Io. Vinaka. Kei na masulaki ga neitou tikotiko, sa ri levu dau veivakasosataki kura. Vinaka Nau. Vaka ga nodra cakava, nodra calata Kalou, nodra takoso mai kura. Isireli mai vei koi. Mai Ijipita ki Kenani, e? Emeni. Nodra calata vei ira me sa ra totolo mai, sa balavu nodra lako tu. Vinaka. Koya ga ya Nau? Emeni, dabe na vakabauta na mataka nikua, ni ka e dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou, talatala qase Taufa. Turaga, au sa masulaka na kerekere ni Nau ena mataka ni siga nikua. O, ni lako curuma tu qo na vuravura ni tatasogosogo. Turaga, kemuni na dolava na katuba e tasogo, ni na vakarautaka na veika dredre. O Turaga, vinaka vakalevu Turaga, ni na dabe de o Nau, ni na vakarautaka e dua na lesu ni sala me lesu mai kina na iliuliu ni vuvale. Ena mataka ni siga nikua Turaga, keimami sa biuta na nona kerekere ki na nomuni dela ni teveli ni veivakarautaki. Ena mataka ni siga nikua, masulaka tale na nodratou vuvale, tu kina eso na yalo ni veivakatotogani, so na veika ni veivakasosataki. Au sa cavuraka na yalo cala ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua sa boro dere na nodratou bula, na nodratou vuvale, ena nomuni dra savasava ena mataka nikua. Qori neimami masu, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Tala Dusilele, dua na text oqo, me masulaki na bula nei Isaki kei Salusalu, rau luvequ ena vesuki ni vuni ni nodrau bula. Kena ikarua, au vakavinavinaka tiko yani ena vuku ni veimasulaki na noa, sa oti na cegu leka. Emeni. Kei sa savasava tale ga na noqu sister. Tala Dusilele. Keimami ciqoma na vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai, na bula nei Isaki kei Salusalu, na imatai ni text na Kalou e tiko ena mataka edaidai. Keimami ciqoma tiko na vakavinavinaka. Keimami vakabauta na Kalou ni ko ni sa wanono, ko ni vakatu daligamuni ena mataka edaidai. Ena voqa ni masu ni kerekere ni via bula na Kalou ena mataka nikua. Mai na vuvale oya, na vuku ni nodrau bula na gone. Bula nei Isaki, na bula nei Salusalu. Keimami cavuta, keimami laveta na vakavinavinaka ena bula vinaka ena mataka ni siga edaidai. Keimami sega ni guilecava tale ga me keimami vakavinavinakataka na ikarua ni text. Lako tiko mai na vosa ni vakavinavinaka, na vosa ni vakacaucau na Kalou me baleti kemuni na cakacaka loloma, ni veisereki, ni sa cavuka, ni sa oti na cegu oca na Kalou ena mataka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu Turaga ni kemuni ko ni bulia na bula oya na mataka ni siga edaidai. Sala ni cagi, na sala ni dra, na sala ni kai kakana, na sala ni wai, na veika kece ga na Kalou me baleta na bula oya mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana. Mataka ni siga edaidai keimami laveta na vakavinavinaka ena vuku ni vakavinavinakataka ni bula levu ko ni vakarautaka me rawa ni vakatusa ena mataka ni siga edaidai ni sa yaco na bula ena loma ni vuvale ena mataka edaidai ko ni sa vakarokorokotaki kina na Kalou. Masu sa ciqomi na vakavinavinaka, na vakarokoroko kei na veidokai ena yaca i Jisu na neimami iVakabula. Amen. Amen. Tale ga Stau, dua na text toka qo. Kerea me na veimasulaki, soli na galala me toso na iyalayala ni koro mai Taulevu, matai Lobau, Naitasiri, me ra tara kina na vale vou. Ni bera ya tale ga Stau, tara mai dua na qiri, ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Isa, ni bula vinaka, au qiri tiko, au sa na nomuni line. Mai, sa kemuni curu sara tu ga qo ni vosa mai nau, sa live tu qo. Sega, vinaka tale ga meu masulaki. Io, mai. Tubu ni dra. Tubu ni dra. E mosi tu na yagoqu kece. Emeni. Ko ga ya nau. Ko ga ya, vinaka, brother. Vinaka. Dabe na vakabauta na mataka nikua, talatala qase. Turaga, au sa masulaka na bula nei nau, na yalo ni tubu ni dra, na mosi na yagona na Kalou, au sa cavuraka tani na yalo ni veivakatotogani, na yalo ni mosi Turaga, na yalo ni tubu ni dra, na yalo ni kana vakaveitalia na Kalou. Rusa na kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka vinaka ni siga ni tara na yalona, tara na mata ni yalona me dabe dei vei kemuni, ena mataka nikua au sa vakatusa na veisereki, au sa vakatusa na bula nei nau, ena mataka nikua, me rawa ni vakila koya ni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara, ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, au sa masulaka tale ga na text, lako tu mai na mataka nikua me baleta na kena tosoi na yala ni koro mai Matailobau mai Naitasiri. Turaga, e sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakarautaka na veika dredre. Ni na dolava na katuba tasogo na Kalou. Me ra dabe dei na lewe ni koro, me ra dabe dei na iliuliu ni koro, me ra dabe dei vei kemuni Turaga. Ena mataka nikua, me tana sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Veika dredre vei keimami na tamata, e rawarawa vei kemuni. Ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni dau rogo masu, Jisu na neimami iVakabula. Amen. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Emeni. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Ni bula vinaka. Mai nau, ni bula vinaka, nomuni kerekere. Sa bula. Io. Au kerekere tiko ga. Mai. Rua na gone tiko qo vei au i vale, dua koya qase se dau besebese voli na kana. Emeni. Dau vavarautaka na kena, dau valalai ga vaqo, dau besebese na kana. Mai. Au bau kerekere ga keirau dau masulaki mai kerekere. Io, koya na kena ikarua. Bese na Kalou ena mataka edaidai. Na yalo cala, na veika e vesuki tiko kina na nodrau bula na Kalou. Ena mataka edaidai, keimami sa sereka, keimami sa tagutuva. Ko iko na yalo cala, ko iko na yalo vakabesebese ena mataka edaidai. Biuta na nodrau bula na isolisoli oqo ena mataka edaidai. Mai na nodrau gacagaca na Kalou, mai na lomadrau. Ni yalo vinaka Turaga. Me soli na yalo ni viakana ena mataka ni siga edaidai. Me na vakadinadinataka na vada ni Kalou ena mataka nikua. Kemuni ko ni sa cakacaka yaco na nodrau bula na isolisoli oqo ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veivakabulai, na veisereki mai na bese ni kana e baleta tiko na nodrau bula na isolisoli oqo ena mataka edaidai. Keimami vakatusa, keimami vakadinadinataka. Kemuni na Kalou ko ni na cakava na cakacaka ni veisereki, ni veivakabulai ena mataka edaidai. Me rokovi, laveti, dokai kina na yacamuni. Ena vukumuni Jisu na iVakabula. Aleluya. Tale ga Stau, dua na text oqo, Maika, mosi tiko na sagana e yasana imawi, sega ni rawa ni laveta na yavana, se vuki, se dabe vakavinaka, kere veimasulaki. Kena ikarua ni text, noqu carpenters finance payments, 398 na dola. Me saumi, au sa sega tu ni cakacaka, kere veimasulaki. Kena ikatolu, ni vosoti au tale ga se. Tevita, curu tiko na ICU i Labasa, vakatabui tu vua na veisiko, kere veimasulaki. Tale ga Stau. Turaga, au sa masulaka na bula nei Maika, aleluya, ena mataka nikua. Mosi tiko na duruna na Kalou na yavana. Au sa masulaka Turaga na yalo ni mosi, au sa cudruva, biuta na bula. Rusa na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Au sa vakatusa na bula, vakatusa na veisereki ena mataka vinaka ni siga nikua. Dua tale ga na text lako tu mai, na baleta na nona fa, na kena saumi na nona dinau mai na Carpenters Finance. Turaga, sega ni dua na ka dredre vei kemuni, dolava na katuba tasogo, ni veivakarautaki na Kalou na nona bula na cauravou. E text tu mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Se tale guilecava na bula nei Tevita na Kalou, na veika e lako curuma, na veika e sotava na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, veisotavi, veivakabulai, veisereki. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Rokovi, dokai tiko ga na yacamuni. O, na yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko mai, ni vosa mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Mai ni Tawaqasi. Mai, ni kerekere mai. Au kerea ga na veimasulaki me baleta masulaki ga na noqu vuvale. Emeni. Ia, na noqu, ia, au dua na iliuliu ni matavuvale, me masulaki na noqu bula vakayalo, me talave cake talevu na dua na ivakatagedegede. Emeni. Koya ga ya? Io, emeni. Vinaka. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua, ni Kalou oqo e rawata na ka kece. Taladusi le. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na gagadre ya na Kalou na mataka edaidai. Na gagadre vinaka, na gagadre titobu ni veivakasaqara na bula ni lako vata kei kemuni na mataka ni siga edaidai. O, keimami vakavinavinaka ni kaya na dina ni nomuni vosa, nomuni parofita o Aisea, o ira era waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. Era na cabe cake me vaka era vakatabana vakaikeli. Era na cici ka sega ni oca, era na lako tu ka sega ni malumalumu. Ena mataka ni siga edaidai na nona gagadre na nomuni tamata na mataka nikua e cauraka ka vakatusa tiko mai na Kalou. Ni vinakata me talave cake tale na ivakatagedegede ni nona bula vakayalo, ni veiqaravi kei kemuni, nona bula ni vakabauta, nona bula ni gagadre, nona bula ni cakacaka. Keimami sa masulaka na mataka ni siga edaidai Turaga, mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana. Ubiraki koya na nomuni dra ena mataka ni siga edaidai. Vakaukauwataki na Kalou. Cakacaka loloma ni nona vakabauti kemuni, nona wilika vagumatua na nomuni vosa, lako vei kemuni ena masu, ka vakauasivi na nona dau tiko vakanananu ena veigauna kece ga ni nona gadrevi kemuni ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na veivakataucokotaki, vinaka vakalevu na nomuni veiubiraki ena mataka edaidai. Keimami ciqoma, keimami ciqoma, keimami ciqoma na yalo e vakabauta, na yalo e vakanuinui, ena yaca i Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Na text toka oqo, vakavinavinaka ena vuku ni veimasulaki na macawa sa oti. Baleta na kisi ni epeli sa talaci vakadua mai rawa na cakacaka ni luvequ, sa bula tale ga e dua na luvequ mai na kisi ni dengue. Ni bera ya, tou tara mada dua na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Alo. Io, mai. Io, na bula mai Suva. Ia, ni bula vinaka. Rauta ga na kerekere na duru ca mai Labasa. Emeni, emeni, mai. E kerea tiko ga na veimasulaki mai au. Mai. Na durumuni ga. Vinaka, ni dabe na vakabauta na mataka nikua ni Kalou e rawata na ka kece ga. Tala ga sitau. Turaga, au sa masu ena vakavinavinaka vei kemuni ena mataka nikua. Au sa cabora na bula ni qase mai Labasa. Turaga, vinaka vakalevu na duruna. O, au sa vatusa na bula. Au sa vatusa na veisereki. Au sa vatusa na veivagalalataki. Kauta na yalo ni vakatitiqa me dabe dei vei kemuni Turaga. Ke tu sa na ka e vakatarai na loma ni vuvale, au sa cavuraka. Kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka nikua au sa ubiria na nona bula, nona vuvale, na nomuni dra savasava. Au cavuraka tale na nona cala, na yalo mai bulu, na yalo mai eli. E via takosova na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni solia vei koya na duru vou, na duru vakaukauwataki mai vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Au na tala vakalevu vei kemuni Turaga na bula, na message e lako tu mai, na bula nei Epeli. O, vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina, vinaka vakalevu nomuni favor. Sa talaci na kisi, sa rawa na cakacaka, sa oti na dengue. O, mami vakavinavinaka vei kemuni. Na Kalou dau rawa masu, na Kalou dau cakacaka mana. Haleluya, na mataka vinaka ni siga nikua. Me laveti, rokovi tiko na yacamuni. O, na yacamuni Jisu, na neimami iVakabula. Emeni. Dua na. Praise the Lord, ni bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, nomuni kerekere ni veimasulaki. Isa, au kerekere, kerea ni masulaki mada ga na bibiqu mawi. Sa qai mosi ga mai na yakavi. Sa na dra ni lako vavinaka. Ko ga ya nau? Io, qo o Nani mai Saweni Lautoka. Vinaka, dabe na vakabauta Nani mai Saweni mai Lautoka ni na rawa ni cakacaka mana na Kalou. Ni bera ya tala dusi lele. Dua na text toka, noqu kisi ni veilewai ni 8 ni siga Moniti macawa mai qo, noqu application ni lesu tale i cakacaka kei na watiqu e tu mai Australia me tokoni keirau mai vakaveitinani. Tala dusi lele. Keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai Turaga, na qiri yaco tiko mai vua na nomuni vada na mataka ni siga edaidai. Veika e baleta na nona bula na ligana mai Lautoka na mataka ni siga edaidai. Keimami sa masu na Kalou. Kemuni na Kalou dau veivakataucokotaki. Kemuni na Kalou ni veivakacegui na mataka ni siga edaidai. Ni yaco na vutugu, ni yaco na cegu oca, ni yaco na Kalou na veika e nuiqawaqawa kina na tamata. Kemuni ko ni sa dau tiko mo ni vakataudeitaka na bula e vakabauti kemuni ena mataka ni siga edaidai. Ni ia na veisotavi na Kalou ki vua na nomuni vada na mataka edaidai mai Lautoka. Ni na yaco na bula na veisereki me na vakila ka vakadinadinataka na mataka ni siga edaidai. Me na vakatusa ni vu ni bula sa ko ni sa vakavuna na mataka edaidai. Vinaka tale ga vakalevu na text e tiko na mataka ni siga edaidai. Keimami ciqoma na Kalou na kisi ni veilewai. Ka vaka kina Turaga na veika me baleta na cakacaka. Keimami sa masulaka, keimami tataunaka vei kemuni na iliuliu ni matavuvale. Vinaka vakalevu na nodratou vakabauta na Kalou. Kau donu mai vei kemuni na mataka talei ni siga edaidai. Kemuni ko ni sa Tiko na Kalou mo ni rogoca na vakatutusa, na vakamamasu, na kerekere ena mataka ni siga edaidai. Cava na ka e dredre vei keimami na tamata? Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni ko ni sa tiko mo ni sotava. Ena yavu sara ga ni vakabauta keimami dabe kina ena mataka edaidai. Ena yalo e vakabauta kei na yalo e vakadinata oya. Ni na yaco kina na veisereki kei na veivakabulai. Keimami ciqoma na bula vinaka, na vuavuai ena mataka ni siga edaidai. Me rokovi, me dokai kina ko i kemuni na Kalou levu. Na masu sa cabo ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko, ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Dua na text qo, me masulaki na bula ni tauvimate ni neitou sasaga, neitou motoka na Subaru. Kena ikarua, na vuvale ni neitou ta, vaka e me kesitaki tiko, mai vakavuna tale tiko na tatao ni tara neitou vale. Jiova na Tamai keimami, au sa masulaka e rua na text, na motoka vou na Subaru, sa gagadre kina na matavuvale. Turaga, ni kaya tiko na iVola Tabu, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. O ira era bulia na motoka, o ira era tuvai ira na isau ni motoka e nomuni. Turaga, au sa masu na vakabauta ni matavuvale. Turaga, ni vakadeitaka na nodratou bula na mataka nikua. Ni bula tiko e dua na Kalou dau cakacaka mana. Turaga, na ikarua ni text, na nodratou ta. Mai tatao tiko, Turaga, na tara ni vale, na bula vesuki, na bula ni vakawelewele. Turaga, na bula ni veiqati, na yalo ca, na yalo veve, na yalo mai bulu, na yalo mai lai, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni Jisu. Turaga, keitou sa vakatusa na vale yani, na tara, ni na oti na qaqa ni masu, Turaga, eratou na vakadinadinataka ni bula tiko e dua na Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu na rua na text, vinaka vakalevu, Turaga, nomuni na cakacaka mana, vakaraitaka ni kemuni bula, mo ni laveti, mo ni rokovi, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Tala text qo, sa overdue tiko na siga ni vakasucu nei Pasimaca. Kere veimasulaki, matai ni text ya, Talaqase. Kena ikarua, neirau sasaga me keirau vakaluveni, kere veimasulaki. Turaga, au sa masulaka na bula nei Pasimaca ena mataka nikua. Kemuni sa kila na tiki ni siga, kemuni sa kila na kena gauna. Haleluya, me na tadu mai kina na isolisoli. Turaga, vinaka vakalevu na veivakarautaki, na veisotavi. Vinaka vakalevu na bulabula vinaka, au sa ciqoma na gone bulabula vinaka. And I command and I receive a pain-free delivery in the name of Jesus. Haleluya, ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka tale ga na veiwatini, rau gagadre tiko me dua na luvedrau na Kalou. Turaga, sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, ni dolava na katuba tasogo, ni na vakotora e dua na gone ena kete ni gone na Kalou. Ena mataka nikua, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, me qai yabaki vou era na ciqoma na nomuni isolisoli. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami sa ciqoma na vakabauti kemuni. Ena mataka nikua. Rokovi, dokai kina na yacamuni. Na yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Tala Dusilele, dua na text, vica na text oqo, Lio kei Liku, ena sasaga ni via vakaluveni, sa oti e va na yabaki nodrau vakamau. Ni bera ya, tou tara me dua na qiri, ni bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Kevaka ke, io, mai na nomuni kerekere ni veimasulaki. Io, au kerekere me masulaki ga noqu bula. Emeni. Au curumi au vabatabata mai na dakuqu, usutu ni domoqu ki na yavaqu sa rairai. Emeni. Au ta lako tu vavinaka. Curuma batabata, sa dau toto, qai dau vaka qanu a noqu temo. Emeni. Kei na dakuqu i muri. Vata kei na luvequ me gone vinaka, me ubraki na yadra Jisu, ni sa vakaraulaki tiko tale i vuli. Emeni. Vinaka vakalevu sara. Vinaka, dabe na vakabauta na mataka nikua. Vinaka vakalevu. Na bula nei Lio kei Liku ena mataka ni siga edaidai na Kalou, keimami laveta vei kemuni. Nodrau gagadre na Kalou e koto na Kalou ena vakabauta kei na yalo e vakanuinui vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na veisotavi ni rau na marautaka na isau ni masu ena mataka edaidai, ni na yaco vakaidina ki na nodrau gagadre me vaka na dabe na vakabauta rau dabe tiko kina ena mataka edaidai. Kau donu mai vei kemuni na Kalou na vu ni bula, na vu ni veika kece ga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka edaidai. Nodrau bula ena mataka edaidai ni rau na vakatusa veika kece oqo e rawa duadua ga ena nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu tale ga na qiri ni nau ena mataka nikua. Keimami sa ciqoma na kerekere na Kalou, na curumi ni batabata na Kalou, mai na usouso ni domona ki na dakuna, ki na qeteqete ni yavana, mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana. Ubiraki na nomuni dra na mataka edaidai. Ko iko na mate ni batabata, biuta na bula ya na mataka ni siga edaidai. I command you na Kalou ena mataka nikua, ena yadra i Jisu, ena yaca i Jisu. Ubiraki na nomuni dra na Kalou na mataka ni siga edaidai. Me yaco na bula ki vua na vada ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Me na vakadinadinataka, me na dau vakatusa ni bula sa vu ga mai vei kemuni na Kalou. Vaka kina na nona isolisoli na Kalou na mataka edaidai. E vakavinavinakataki na Kalou na nona vakabauta e vakatusa na mataka nikua. Voleka tale na lako i vuli na Kalou. Ia keimami ciqoma, keimami vakavinavinakataka na vakatutusa ena mataka edaidai. Ni dina tiko ga na nomuni vosa, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami ciqoma na veivakabulai, na veisereki ena mataka edaidai, ena yaca i Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Nona text oqo, keitou tiko vakararavi ena dua tale na vuvale oqo i Lautoka. Emeni. Ka sega tiko na kakana, sega tiko na cakacaka. Au gadreva me nomudou cakacaka, kere veimasulaki. Kena ikarua, ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, nomuni kerekere ni veimasulaki. Ni bula. Mai, ni bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni tiko, nomuni kerekere. Meni. Kerekere mo ni vosa mai ni kua ni, kemuni sa live tiko qo. Dua ga noqu kerekere, o yau a. Mai. Au a lesu mai valenibula na gauna au a sele kina vei noqu cauravou. Emeni. Oti ya, au se oti ga e vula dua, au lesu tale meu lai sele. Emeni. Ia na gauna qo, e sa cakacaka tiko noqu cauravou, ia na gauna qo vaka au sa vakila tiko mai vei au na bibi ni rua na isele erau veitaravi ya. Emeni. Dau vaka e dau vakadavori au, dau vakamalumalumutaki au. Ia. Me koya ga ya, Nau? Io, qai na gauna tale au lai cakacaka kina, o yau a cakacaka ina tabana ni bula, na gauna au sa cegu mai kina qo, au taura na wainimate, au lako i valenibula, au lai scan, sa sega ga. Emeni. Ni dabe na vakabauta, Nau, na mataka nikua, ni Kalou oqo e sega ni dua na ka e dredre vua. Vanua e dau cava kina na tamata qai dau tekivu. Dabe, iko vakabauta sara ga. Sega ni na vakabulai kemuni ni tu qaqa ni masu. Nomu vakabauta na Kalou oqo, ena vakabulai iko. Masu vata kei au na mataka, Jiova na Tamai keimami, masulaka nona qiri na Nau e qiri tiko mai na mataka nikua. Sa sele vakarua, Turaga, tarai koya tiko na malumalumu. So na gauna, Turaga, sa sega ni qai cakacaka rawa. Sa masu na noqu Kalou na yaca i Jisu. Ni kaya tiko na iVola Tabu, Luke 1:37. Ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Kaya na qase o Jeremaia, Jeremaia 32:27. O yau na Kalou ni veitabatamata kece ga. Dua beka li na ka e dredre vei au. Turaga, koya sa kauta donu mai nona leqa ki vei kemuni. Turaga, ni qai veivakabulai. Sa vakatusa na bula ena mataka nikua. Cavuraka laivi, Turaga, na yalo ni velavela. Yalo mai bulu, yalo mai eli, vosa minimini, vosa muri. Yalo ca, na yalo veve, yalo ni veiqati. Turaga, keitou sa vakatusa na bula, sa ciqomi na bula na mataka nikua, Turaga. Baleta kemuni na vu ni bula. Au masulaka tale ga na text mai Lautoka, dua na matavuvale. Sega tiko na kakana, ratou tiko vakararavi. Sega tiko na cakacaka, Turaga, ni qai dolava na katuba. Me tiko na kakana, me rawa na cakacaka, Turaga. Baleta na matavuvale, ratou text donu mai ni ratou kauta mai vei kemuni, Turaga. Jisu na iwali ni leqa. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na katuba kemuni na dolava. Vinaka vakalevu na veisereki, na veivakabulai. Jisu na iVakabula. Me vaka ni sa mai toboki keda ke so gauna na mataka ni siga edaidai. Taura na gauna oqo na vakavinavinaka levu vei keda na sema tiko mai na mataka nikua. Iko beka qiri mai, iko beka text mai. Dabe na vakabauta ni bula tiko dua na Kalou dau cakacaka mana. Vakavinavinaka levu tale ga na Mai TV, veiliutaki, director Stanley Simpson. Vakakina vei Mrs Rachel Vulaono, na CEO, ni rawa ni vakatarai dua na vatavata vaqo, mai vakayacori kina veimasulaki. Masulaki na noda vanua, na lotu, na matanitu. Text mai, qiri mai. Leqa cava iko kauta mai, Jisu na iwali ni leqa. Vakavinavinaka levu vua na qase levu ni soqosoqo lotu, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena mataka nikua, ena vuku ni kena na vakasama, na vakanananu, biu vata e dua na ituvatuva me vaqo. Na mai vei keitou na talatala veiqaravi na mataka nikua, sa tiko na vakanuinui. Kevaka iko sa vakabulai, kevaka iko sa sereki, kevaka sa sotavi na nomu gagadre, qai text mai, qai qiriqiri mai, baleta na nomu tukuni yalo e rawa ni vakabula, e vakadeitaka e dua e tauvi koya tiko na mate ya. Kevaka tiko na nomu gagadre, tiko nomu kerekere, sega beka ni saumi nomu text, sega beka, kakua vakadua ni yalolailai. Mai na vanua ni veiqaravi mai na Mai TV na mataka nikua. Vei beka na yasai Viti, na yasai vuravura iko sema tiko mai kina na mataka nikua. Taura tiko na gauna oqo meu vakavinavinaka vei iratou na transmission team na Mai TV, ira kece na veiqaravi, na liga ni veiqaravi. Sa vakavinavinakataki tiko nomuni bula. Sa nuitaki tiko ni da vakarau vavaca tiko yani na weekend sa toka oqo e matada. Ni kemuni na, ni ko sa masulaki, ko sa bula, nanuma. Ia na Kalou ena wanonovi iko tiko. Iko tiko na nomu itavi. Tiko na ka me iko cakava. Wilika na nona vosa. Masu, lolo. Kevaka iko sega ni dau lolo, kevaka iko sega ni dau masu. Baleta kevaka e sega, ni o vu ni ca ena tu vata ga kei keda. Na bolebole tiko vei keda ni da sa vakamasulaki, sa da vakabulai, sa sotavi na noda gagadre. Ia me da lako sara vei koya na vu ni bula. Mai vei keitou na timi ni veiqaravi na mataka nikua, ni kalougata, ni qaqa tiko. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.